Ai, ai, jang bagitu orang. Ai. Jalan, jalan. Pindah. Pindah. Ada orang tidak, jang paksa, kasi yang free. Mengisi bersama waktu terbatas. Hei, Ricky. Hei, Ricky. Tutu, tutu. Sabar, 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 sabar. Jalan, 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 jalan. Ya. Udah lari masuk. Dua begitu, dua begitu. Alah, suara pentua. Ayo, Rano! Rano tahan dia, Rano. Rano, ha, ha, gol tu, Rano. Au, Rano. Rano tahan orang dia, emosi Rano. Rano, bale Rano. Rano, tenang, Rano. Jang dorong, jang dorong. Ya, Jon, ya. Jang dorong, ya. Main, jalan. Rano lebih tenang. Ayo, Rano main kartu. Ah, Rano ta. Ijo, ijo. Tiga, tiga, tiga. Oh. Mama. Apaan sih? Bro, orang senang. Kayak dong buru pa gol ni. Seng, barang seng di kotak tu. Seng di kotak. Seng kotak basar. Katanya kalo kotak basar. Penalti. Barang mesti menang. Lari, dua. Gagal. Barang ini kan menang, isi gol menang, draw kalah. Pasti capat-capat supaya enak. Pindah. Jalan, jalan, jalan. Jadi kita bola dia cepat, kasi Riki, kasi Riki. Kaka jang to bicara boleh. Jalan. Biar boleh, mana? Batul, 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 batul. Tanya waktu, tanya waktu. Menang, eh. Woi, kasar jua. Peking Ambon mencetak gol, Febri dengan nomor punggung 12. Peking Afer 1, RB Roytec 0. Ancor. Jalan, jalan, Riki, jalan, jalan. Riki. Potong. Menang. Menang lolos. Bagus. Oke, memang. Sedap. Ih, tadi kalau over gokil. Lewat, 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 lewat. Terus, jalan. Jalan. Pasang, jalan. Iya, iya, siap, siap, siap. Kasih, kasih. Itu pijat tuh. Ya, bagian begini, bagian. Mati domba, Bu. Kaka, kaka, kaka. Bisa. Eh, tapi dia sadar. Ade, ade, ade. Ade, free. Orang belakang. Bukan untung bola, nanti kalau biru ambil, beta sentuh. Beta pasti kapten marah, oke? Kecuali di depan gawang, oke? Hei! Main! Jauh, jauh, jauh! Main, jalan, terus, terus. Ada, main. Awas, orang belakang. Kanan, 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 kanan. Dua, dua, dua. Wasit. Pergantian pemain dari RB Rotes, masuk Koko dengan nomor punggung 33, keluar Reven dengan nomor punggung 77. Orange, dua gambar. Awas salah, awas salah. Terus, jalan. Dua, dua. Ih. Ampa, ampa, ampa. Jauh terus, Besti. Kiri, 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 naik. Kiri, kiri, naik. Bisa. Oke, batul, batul dia, batul. Dia batul. Masih mending itu pelanggaran. Bukan protes, ale harus tanya ke wasit. Kenapa? Masih, tapi kan kita yang rasa. Dia tadi udah tahu, wasit. Ayo, ayo, ayo. Sabar, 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 sabar. Sabar, sabar. Ya. Sabar, ya. Sabar, ya. Genit, Li. Belum, kapten sebelah sana. Raih bola masalah salah, barang bola. Baru. Kumis. Suara, suara. Au! Sabar, sabar, sabar. Datang, datang, datang. Wah, orang dua free, eh. King Affair berhasil mengamankan 3 poin lewat keunggulan 1-0 atas RB Protes. Lolos.